Azul i tal i ɣ-d-yettwalin, azul i yal win i ɣ-d-yettwalin. Ass-agi aql-aɣ deg uɣerbaz, INES, aɣerbaz yesselmaden taqbaylit tamaziɣt dagi di Kanada, di Montréal. Inebgi-nneɣ ass-a d amezruy i s-d-issawlen, axaṭer ass-a INES yessaweḍ 15 d aseggas uselmed. Zdat-i yella gma Merzuq Yasin. Azul fell-ak a gma Merzuq. Azul fell-ak a Lmehdi, azul fell-awen akk widak i ɣ-d-yettwalin. Aṭas i yessnen Merzuq, diɣen tikit llan, diɣen tikit wid ur t-nessin ara. Merzuq Yasin d yiwen uwaziw ixedmen leqdic zeddigen ayendin. Merzuq d yimdukal-ines, d nutni i d-islulen aɣerbaz-agi-nni n INES. Gma Merzuq, yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ am akken tesɛiḍ agrud, tsekreḍ-t-id. Ass-agi aql-ik deg uɣerbaz n INES, amek tḥusseḍ iman-ik a gma Merzuq? Tanemmirt-ik a Lmehdi, tanemmirt i wigad i d-igren tiɣri, i ɣ-d-issawlen ass-agi, ad k-d-iniɣ ṣafi 15 iseggasen ayagi. Nekkini qedceɣ 5 snin, 5 iseggasen d nnefs akked yimeddukal-iw di INES, mais ad k-d-iniɣ tidet, jamais beɛdeɣ ɣef INES neɣ yebɛed wul-iw ɣef INES, sauf que, c'est ça, nniɣ-as ma yella wasmi ḥwaǧen gren-d tiɣri, aql-aɣ dagi, ad nruḥ ma ḥwaǧen. Donc ma yella kra, zemren i yiman-nsen, telḥa tedda bien et tout ça, ur d-gren ara. Ur nelli ara d lɛibad ad d-isneɛten iman-nneɣ nekni, ad d-nettruḥ ad neqqar d nekni i d-isbedden INES, neɣ nekni i d-islalen INES, neɣ axaṭer iswi-nneɣ mačči d annect-agi, mačči bac ad nexdem ismawen i yiman-nneɣ, mais nekni nusa-d ad neqdec ɣef tutlayt-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ, mačči ɣef yiman-nneɣ. C'est pour ça i nɣab akkagi cwiya zdat lɣaci, wigad i ɣ-issnen ssnen-aɣ, wigad islan slan, wigad ara ɣ-yissinen ar zdat, ara ɣ-yissinen ar zdat. Sinon, bac ad d-rreɣ ɣef usteqsi-ik, aql-i ferḥeɣ s lferḥ d ameqqran i d-terriḍ tiɣri i wass-agi. Kniɣ ccerweɣ cwiya, yeɛni, bac wwḍeɣ-d wass-agi 15 n sna mbeɛd, 15 iseggasen mbeɛd, usiɣ-d ad d-hedreɣ cwiya ɣef tazwara n INES, amek d-tbedd INES, donc ad k-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-terriḍ tiɣri-agi. Et puis aql-i ferḥeɣ mliḥ. Aḥuddu aḥnu fell-ak, yeɛni, aṭas i ɣ-tettalaseḍ, d leqdic zeddigen, aḥuddu aḥnu i keččini, aḥuddu aḥnu i tmeddukal d yimeddukal-inek. Tura, ulac lḥal, ulac tazwara ur nesɛi ara taggara, a Mehdi. Donc, nekkni nesbedd-d INES, nebda INES, nexdem 5 iseggasen d nnefs, neẓra ur nezmir ara ad neqqim kan i lebda dagi di INES-agi. Donc, ilaq yiwwas daɣen-nni, axaṭer nekkni réellement, anda sersen imezwura taɛkumt i tt-nerfed nekkni. Nniɣ-ak, on n'a pas réinventé la roue, aṭas i iqedcen ɣef yidles-nneɣ, aṭas i iqedcen ɣef tmaziɣt, ama di tmurt, ama dagi, ama anga nniḍen et tout ça. Donc nekkni d iwaziwen. D iwaziwen. Ṣafi daɣen nekkni, 5 iseggasen d nnefs, asmi bon, ilaq daɣen ad nesɛeddi le flambeau, neɣ ad neǧǧ wiyaḍ-nni daɣen ad qedcen, ad d-awin le souffle ajdid ad d-awin, s lferḥ d ameqqran i d asen-nefka tisura. Et puis daɣen nettkel déjà 5 iseggasen d nnefs, INES texdem isem i yiman-is dagi di Montréal, texdem isem i yiman-is dagi di Kanada, llan widak i ɣ-d-issawalen même si tmurt imir-nni, i ɣ-d-ssiwlen si tmurt, tedda, tedda ɣef iḍarren-is, teṭṭef abrid-is, donc d lawan, xas ad s-nserreḥ nekkni, llan wigad ad tt-irefden, et puis ulac akakru deg-s, yeɛni, et puis attan teṭṭef 15 iseggasen, u mazal ad ternu daɣen, akka ar zdat, izmer lḥal ad tennerni, nettmenni ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg akter n wass-nni, akter n wass-agi, et puis ad tkemmel dima ar zdat. Tajmilt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant s kra n win i d-ifkan afud i INES, s kra n win iqedcen ɣef INES, ama s uṣurdi-s, ama s iɣallen-is, si tazwara armi d ass n wass-agi, ad sen-iniɣ akk tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant, tajmilt i yimawlan i d-ittawin arraw-nsen, tajmilt i warrac i d-ittruḥun, iwiziwen akk n INES, mačči d yiwen akka d-nenna, ad t-id-nader, voilà, ad d-greɣ tiɣri akka ar zdat daɣen-nni i la communauté-nneɣ, i yimawlan, i wigad i yesɛan arraw-nsen dagi, mazal-iten meẓẓiyit, ilaq ad ḥefḍen tutlayt-nneɣ et tout ça. Tamezwarut, ilaq arraw-nneɣ ad ẓren ansi d-kkan bac ad ẓren anda teddun. Donc ilaq ad issinen tanaṣlit-nsen, ad issinen tutlayt-nsen, ad ẓren belli tutlayt-nsen ziɣ mana tettwaru. Tezmer ad tarun, zemren ad tt-ɣren, u tezmer ad tečč aɣrum, axaṭer nekkni zik sḥefḍen-aɣ. Sḥefḍen-aɣ kan neqqar nekkni s waɛraben. Xas d Leqbayel, neqqar nekkni s waɛraben, tarbaɛt n baba n zik akk i tusa llan di Fransa, ad sɛun lqahwa n taddart, ad k-inin lqahwa n waɛraben. Après, nuɣal neqqar, nuɣal nfaq i winna, neqqar d Leqbayel, u nuɣal ar taggara, neqqar taqbaylit ur tesseččay ara aɣrum. Alors que c'est faux, réellement, akken sseččayent akk tutlayin nniḍen aɣrum, ad tessečč teqbaylit aɣrum, attan ad tesseččay aɣrum tura, abrid tedda, mazal ibɛed umecwar-is. Mazal ibɛed umecwar, amennuɣ mazal-it ad ikemmel, mais quand même akken ibɣu lḥal, tedda déjà ar zdat i tusa. Donc, tiɣri-w i yimawlan i yellan dagi akk di Montréal, i yesɛan arraw-nsen wwḍen i lakul i tusa, ad ruḥen ad fken afud i Inas, xaṭer segmi ttilin warrac aṭas, segmi tettnerni Inas, segmi tettǧuǧǧug teqbaylit, tmaziɣt dagi di Montréal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant, a gma Merzuq, Merzuq Yasin, aselway amezwaru n uɣerbaz n Inas. Tanemmirt i leqdic-inek. Aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt-nwen. Usɛid Saɛidun, azul fell-ak. Azul a Mehdi. Aseggas-agi-ni d aseggas wis 15 n uselmed n teqbaylit dagi di Lkanada, di Montréal. Ad nesfugel 15 d aseggas. D acu i d aɣerbaz n Inas ɣer-k? Aɣerbaz n Inas d lḥaǧa meqqren. Tamezwarut d aɣerbaz-iw i uselmed n tmeslayt-agi-nneɣ i warrac-nneɣ, di tsutwin n uzekka. Tnayen daɣen akka i k-d-nniɣ belli d aɣerbaz ula i yineɣmasen. D aɣerbaz imeɣnasen, bɣiɣ ad d-iniɣ, xaṭer ma tiliḍ deg, ma d-tɛeddiḍ deg uɣerbaz Inas, ad tlemdeḍ aṭas n leḥwayeǧ, voilà, di tikli n umeɣnas. Tanemmirt tameqqrant. Gma Usɛid, 15 iseggasen, keččini tɛeddaḍ d yiwen i iɛeddan d aselway i yellan ɣef uqerru n uɣerbaz n Inas. Anwa i d aseggas i tebdiḍ? Anwa i yellan daɣen d aselway deffir-k? Anwa i d-iddan? I d-iddan, yeɛni i d-yernan meḥsub-nni. Atan usiweḍ ar ɣur-k. Nekkini, teẓriḍ akken aɣerbaz-agi Inas ilul-d di yennayer 2009. Nekkini usiɣ-d di septembre 2009. Deg unekcum aɣurbiz 2009, 2010, wwiɣ-d arraw-iw. Mbeɛd kemmleɣ akkenni, lliɣ d awaziw akkenni, deg winat, useqqamu n tedbelt tamezwarut ur lliɣ ara. Yella 2009 arami d 2014, yella dinna uselway Merzuq Yasin, yellan deg uselway amenzu. Nekkini usiɣ-d d aselway wis sin deg useggas 2014 arama d 2018. Deffir-i yerna-d Meṣṭafa Maɛuc. 2018, yerna-d deffir-i Meṣṭafa Maɛuc. Après, nnan-d wiyaḍ. Gma Usɛid, yeɛni d leqdic ameqqran, 4 d aseggas n leqdic. Tzemreḍ yeɛni ad d-terreḍ yiwen n usteqsi, aɣerbaz n Inas, amek yedder, amek i d-yewweḍ mazal-it ass-agi, atan yuɣal d amedya? Aɣerbaz Inas yedder s imawlan n yigerdan i d-yettasen ar dagi yal ssebt, i d-ttawin arraw-nsen. Yedder s iɛeggalen-is yellan d iwaziwen. Yedder s Iqbayliyen akk i yellan di Montréal, ama d les sponsors, ama d wiyaḍ i d-yettɛawanen sya u sya. S wannect-agi i yedder uɣerbaz Inas. U s lebɣi n Iqbayliyen n Montréal, i wakken tameslayt-nsen ad teṭṭef iman-is, u ad tt-fken i tsutwin i d-iteddun. Tanemmirt. Tura, aseggas-agi-ni, tura tutlayt-nneɣ, meḥsub, tuẓa ar zdat aṭas, aṭas. D acu d tiɣri ara tefkeḍ i twaculin, i tyemmatin, i yibabaten, akken, yeɛni, aɣerbaz-agi-ni, aṭas ad d-yasen ad lemden taqbaylit? Wi yecban nekkini, neɣ nekkini twacult-iw, zemreɣ ad d-iniɣ d amedya. Nekkini, si 2009 armi d aseggas-agi iɛeddan, zgiɣ sɛiɣ arraw-iw dagi. Au total, sɛiɣ tlata warraw-iw i iɛeddan syagi. Ternuḍ-d nekkini daɣen, uɣaleɣ, à un certain moment, uɣaleɣ lemdeɣ taqbaylit, ṭṭfeɣ timsirin-agi-nni. Donc, d acu ad d-iniɣ, d ayen i fi ur ndimeɣ ara, d ayen i s i ferḥeɣ aṭas, axaṭer kecmeɣ-d, tura arraw kecmen, ffɣen, wwin taqbaylit syagi, s wayen i s-nernu akk nekkini deg uxxam et tout. Safi kan arraw-iw rebḥeɣ, aql-i ẓran d acu llan, ẓran d acu d-kkan, ẓran sani teddun, u ssnen tameslayt-agi. U nekkini daɣen nuẓa ɣer zdat, xaṭer ass-agi, s uɣerbaz-agi Inas, zemreɣ ad ɣreɣ, zemreɣ ad aruɣ. Kker, wagi yeɛni d zayed kan k-t-id-iniɣ kan akka a gma Usɛid, arraw-ik ass-agi-ni deg uxxam, tettmeslayem taqbaylit, meḥsub tserreḥ teqbaylit-nsen, yerna bɣiɣ aseqsi wayeḍ, ma yella i tazwara arkelli ttmeslayen taqbaylit neɣ tewɛer-asen, ma yella aɣerbaz n Inas yella-yasen d tayet? Ih. Nekkini sɛiɣ tazwara sɛiɣ sin warraw, yiwen tessehel-as teqbaylit, parce que yusa-d mačči aṭas i s-id-yusa di tmurt, yewwi-d yid-s taqbaylit-nni n jida-s. Ma sɛiɣ tayeḍ, truḥ-as akk teqbaylit, 3 snin umbeɛd imi d-newweḍ ɣer dagi, tuḥwaǧ vraiment ad truḥ ad tɣer taqbaylit. Umbeɛd skecmeɣ-tt-id en 2009, armi d 2015, tuɣal après tserreḥ mliḥ teqbaylit ɣur-s, akken i tura ferḥeɣ aṭas yes. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i leqdic-inek, tanemmirt imi telliḍ d awaziw deg uɣerbaz n Inas. Tanemmirt a Lmehdi, afud igerrzen i uɣerbaz Inas, afud igerrzen i teqbaylit di Montréal. Aḥuddu, aḥuddu. Tanemmirt. Tanemmirt. Ṣaḥit. Gma Meṣṭafa, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma Lmehdi. Meṣṭafa Maɛuc. Aseggas-agi-ni d aseggas wis 15 n uselmed n teqbaylit dagi di Lkanada, di Montréal, deg uɣerbaz n Inas. 15 aseggas, 15 n leqdic, useggas n leqdic. Aɣerbaz n Inas ɣer-k a gma Meṣṭafa, d acu-t? Tanemmirt i usawaḍ-agi a Mehdi a gma. Aɣerbaz Inas, xilla zemreɣ ad d-iniɣ fell-as aṭas, aṭas n lecɣal i zemreɣ ad d-iniɣ, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Meɛna ad d-nefk kan akkagi yiwen umedya kan akka d amecṭuḥ. Nekkini aɣerbaz Inas ar ɣur-i d yemma tis snat. C'est ma deuxième mère. Dans un sens anda akken qqaren tayemmat i d-yettaǧǧan iɛeggalen ttemyeɛqalen tameddit. Lmeɛna-s, tsemma ilaq ad xedmen tamsalt-agi. Donc aɣerbaz ar ɣur-i, a Lmehdi, comment je l'appréhende, comment je ttwaliɣ, d yemma tis snat di lɣerba anda akka lliɣ di Marikan Ugafa. Hata a gma amek i ttwaliɣ. Igerrez umeslay-agi, d tayemmat. Ḥedd aḥlu fell-ak. Gma Meṣṭafa, Meṣṭafa Maɛuc, tɛeddaḍ d aselway, telliḍ ɣef uqerru n uɣerbaz n Inas. Anwa aseggas i tebdiḍ a gma Meṣṭafa? Anwa aseggas yeɛni i d-yuli wayeḍ? Anwa daɣen tikit i yellan deffir-ik d aselway? Aseqsi-agi d ackit, axaṭer leqdic-agi ɣef uɣerbaz n Inas, nuɣal ntettu melmi nexdem. Meɛna cfiɣ-d nekkini ɣef wakken cfiɣ, uqbel ad uɣaleɣ nekkini ad ṭṭfeɣ, akken qqaren, ad ṭṭfeɣ aqerru n lbabur, isem-is le CA, yella uqbel-iw umeddakel-iw ameqqran, umi qqaren Usɛid, Saɛidun, mon ami de combat d'ailleurs, akka s-qqareɣ, c'est un ami de combat, d netta i yellan uqbel, d netta i yeṭṭfen aqerruy n CA. Umbeɛd usiɣ-d nekkini 2018, 2018, ɣef wakken cfiɣ. Donc xedmeɣ akkenni, ur xdimeɣ ara aṭas, mačči am Usɛid neɣ am wiyaḍ. Nekkini ṭṭfeɣ-tt teswiɛt anda tezger ciṭuḥ lḥala, safi ilaq win ara d-yekkren ad tt-yeṭṭef, neɣ ma ulac ad nesɛu iɣeblan d imeqqranen. Donc d nekk i yellan dinna, teḥkem fell-i akken qqaren, awi-d nekk wac, donc ṭṭfeɣ-tt avec plaisir, s ddḥa s kullec. 2018, waqila armi d 2019, mu yeǧǧa Rebbi ad s-cidbeɣ. U akkenni mbeɛd ǧǧiɣ après asawaḍ i gma-tneɣ i d-yusan après, win umi neqqar Kamal Dric. Hada a gma amek telḥa teswiɛt. Gma Meṣṭafa, keččini i yellan akkagini d aselway ɣef uqerru n Inas, tzemreḍ ahat ad d-tiniḍ Inas, aɣerbaz n Inas, amek yedder, amek i d-yewweḍ aseggas-agi, ad nesfuggel 15 d aseggas uselmed n teqbaylit di Kanada, di Montréal? D aseqsi ameqqran, yesɛa azal-is daɣen aṭas, aṭas, i wamek tewweḍ Inas, meḥsub akit ar dagi. Ad k-d-iniɣ, ayen akk walaɣ akk lli meḥsub kint yessaweḍ-itt ar dagi, icba-yi-d Rebbi, d leqdic. Llan wagad yesɛan le cœur ɣef la cause-agi, anda llan nekni, les membres du CA, imɛawanen inahan n Inas, ifennanen aussi d-yettasen ar dagini, aṭas yid-sen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad ten-idker Rebbi s lxir. Wa yedder, wa yemmut, bla ma nettu kra ufennan i d-yusan ar dagini, yefka-d azal aussi, yusa-d ar ɣur-neɣ. Donc, akken qqaren, tessemlal-aɣ teqbaylit. Akken i k-d-nniɣ zgelli a Lmehdi, tessemlal-aɣ tyemmat tis snat. Tayemmat-agi tis snat i ɣ-d-yessemlalen d taqbaylit-agi. Donc, usan-d ifennanen ar dagi, usan-d les écrivains, usan-d. Nekni daɣen, leqdic ur iḥebbes ara, leqdic, akken d-nniɣ, c'est une appartenance. Daɣen llan iwaziwen ixeddmen aṭas, aṭas, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xeddmen direct ou indirect. Llan les médias aussi, les médias daɣen, akken qqaren, ttmudden tiwlafin izeddigen aṭas, aṭas, tividyutin izeddigen aṭas, aṭas, ar temsalt, ad yili yiwen yestufa ara, mais ma ad tt-iwali, ad tt-id-tenjeɛ temsalt aṭas, aṭas, d tawlaft neɣ d tavidyut. Donc, akken nella yakk s Leqbayel, terḥa-yaɣ temsalt, icba-yi-d Rebbi, nefka-d akk afud, yal ass, yal ass d leqdic, leqdic ibeddu i le début n ssmana, ama d la fin n ssmana, ama ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ yiwwas kan yumayen. Leqdic iḥebbes ara. Donc voilà à peu près, yeɛni en résumé, xilla lecɣal i yellan, mais à peu près d wagi a gma Lmehdi. Igerrez. Gma Meṣṭafa, tutlayt-nneɣ tura atan tettaẓ ar zdat, nefreḥ ayendin. Dagi d iminigen, aql-aɣ dagi di Lkanada, di Montréal, zemreɣ ad d-iniɣ toute la région, la grande région de Montréal, Laval, même ad nseddu les rives sud, akka. D acu d asawaḍ neɣ d tiɣri ara tefkeḍ i twaculin, i tyemmatin, i yibabaten, akken aɣerbaz-agi-ni daɣen, tutlayt-agi-nneɣ ad tidir ugar? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura wagi daɣen d aseqsi-ines daɣen d aḥric nniḍen. Tiɣri kan akkagi d tamecṭuḥt. Ilaq umdan ad s-yeg azal i yemma-s-agi tis snat, umi semmaɣ yemma tis snat. Ilaq ad s-neg azal aṭas, aṭas, ilaq ad d-nezzi ar ɣur-s, akken ma nettmalla a Leqbayel. Ma nebɣa ad tidir tutlayt-nneɣ, ilaq ad teẓrem belli il y a un minimum à donner, ad tekksem cwiya lweqt i lweqt-nwen, ad d-tawim dderya-nwen, ad d-tas ad tɣer. Teẓram belli tutlayt ma ur tettwaxdam ara, aql-aɣ di teswiɛt anda les circonstances économiques, les circonstances anda axeddim itutwar cwiya lḥala, meɛna ilaq ad teẓrem belli tutlayt ilaq ad tt-tvaloriser, ilaq dderya-nwen ur tettut ara. Ad d-yaweḍ wass anda ad ken-ḥasben, ad wen-d-inin: "A baba, a yemma, ayɣer i tesseḥfaḍeḍ ara tutlayt-iw?" Ad tezmeḍ deg yiman-ik, ad s-tiniḍ: "Ah, j'aurais dû faire ça." Donc, yiwet kan lḥaǧa i yellan, ilaq umdan ad tt-id-yerr i lbal-is, ulac wi yeǧǧan yemma-s. Hata amek i tt-ttwaliɣ a Lmehdi. D ameslay s wazal-ines, tayemmat tis snat, ulac wi yeǧǧan yemma-s. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Meṣṭafa gma. Tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas i leqdic-inek. Tanemmirt a gma Lmehdi. Juste, semmeḥ-iyi kan, keččini daɣen tesɛiḍ tarwa-inek, ẓriɣ tella yelli-k. Yeɛni, attan tura meqqret ahat, yeɛni, ḥemmleɣ ma sleɣ-tt tettmeslay. Ameslay akka d ameẓyan, akka d amecṭuḥ kan, akka gini. Ma tferḥeḍ, yeɛni, imi d-tewwiḍ dderya-inek keččini, tarwa-inek. Tagi, justement, i d lɣella. Lɣella d tagi, meḥsub, kint, moi, j'ai hérité de ça. Nekkini wwiɣ-d dderya-inu, dagi lulen i sin, Mastin akked Alicia. Wwiɣ-ten-id asmi llan d llufan, usan-d qqaren-d dagi. Tura, sekcmeɣ-asen akken qqaren tizit-nni uqerruy-nsen, ufan-d belli baba-tsen-agi yettruḥun yal ssebt ar Inas, uɣalen fehmen, qqaren-as: "Ah oui, waqila yella wacu yellan, il y a quelque chose." Donc, yal ssebt, yal ssebt, yal aseggas, d iseggasen, d iseggasen, tuɣal tekcem-asen deg uqerruy-nsen. Ma d ak-d-iniɣ a Lmehdi, ma fierté, c'est ça, c'est que ǧǧiɣ-d arraw-iw, uɣalen ḥemmlen tutlayt, heddren-tt deg uxxam am aman. Taqcict-agi-inu, surtout, ẓriɣ tiḥdayin xfifen ciṭuḥ ɣef warrac. Ebba lufan ad k-d-iniɣ, taqcict-agi tuɣal teqqar-iyi-d: "A baba, nekk ilaq ad uɣaleɣ ɣer uɣerbaz-agi. Nekk eǧǧ-iyi kan ciṭuḥ lweqt ad kfuɣ ciṭuḥ leqraya-agi-inu, ad d-ssufɣeɣ ciṭuḥ lweqt, ad d-uɣaleɣ." Ah, ṣafi, tesma, dayen, lferḥ-iw nekkini d wagi, lɣella tmeqqer, arraw-iw, ḥemdullah, sekcmeɣ-asen taqbaylit deg idammen-nsen, yeɛjeb-asen lḥal, u ad ttkemmilen. Donc, yal yiwen deg-neɣ ad ixdem akkagi, tutlayt-nneɣ ad teddu ar zdat, ur tettenger ara, u d ayagi nettḥewwis. Tanemmirt a gma. Tanemmirt tameqqrant. Yeɛni telliḍ keččini d ababat, send ad tiliḍ d aselway, tettawiḍ tarwa-inek. D ayagi i k-id-yessawḍen tuliḍ d aselway, ha? D ayagi, d ayagi, effectivement, a Lmehdi. Donc, lliɣ d awaziw, xedmeɣ-tent akk. Lliɣ d awaziw, d ababat, d amɛiwen, nḥemmel medden, ḥemmlen-aɣ medden deg uɣerbaz-agi. On a approché la communauté parce que leqdic, meḥsub, ma ak-d-iniɣ leqdic, il a un décor qui est caché. Leqdic, c'est approcher sa communauté. Nniɣ-d nekkni Leqbayel, kra Uqbayli yellan dagi di Kanada, nekkini ɣur-i d gma. D yiwet yemma-tneɣ i ɣ-d-yeǧǧan. Safi ulamek, ulamek ara teǧǧa, neɣ ad s-iniɣ, yeḥwaǧ-ak deg temsalt, awi-d nnehwa, ruḥ ad txedmeḍ. Donc, mi yerḥa-k wul-ik i tazwara ɣef wayagi, aql-i ad k-d-iniɣ ad tkecmeḍ, wa ad txedmeḍ, wa ad tqedceḍ. U donc, lweqt ileḥḥu, dderya teqqar, nekkni nesqedac, lḥemdullah, nessaweḍ ar dagi tura, ad d-geɣ tiɣri daɣen nniḍen, plutôt, mačči tiɣri, tajmilt. Lḥemdullah, imi d-kkren ad kan urbaɛ-agi, ad ttkemmilen, le CA-agi llan akka tura, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, steɛṛfeɣ, bravo, je les félicite énormément. Atan ad tqedcen ula d nutni, ad ttkemmilen, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Akken qqaren, yessers umdan anzel ar lmaɛun, iddem-it gma-s, iddem-it mmi-s, u tayerza ad tkemmel, ur tḥebbes ara. Akken lɣella ad d-taweḍ. Nekk akkagi ttwaliɣ, nekkni neḥbes, neǧǧa abrid i wiyaḍ ad qedcen, ad k-d-iniɣ tanemmirt i kra n win iqeddcen ɣef teqbaylit. Ncallah ad nkemmel akkagi, u lakul-agi ad yedder, iḥebbes ara. Akka 50, 90, 80, rebɛa leqrun iḥebbes ara. On a besoin de lui. Neḥwaǧ aɣerbaz-agi i wakken ad d-nini nekkni s Leqbayel tutlayt-nneɣ tedder u on est intelligent aussi pour akken ad tt-nɛass, akken ad tidir. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant a Mustafa. Tanemmirt. Gma Kamal Dric, azul fell-ak. Azul a Lmehdi. Azul. Ass-agini yewweḍ uɣerbaz n Inas ad yesfuggel 15 d aseggas. Yeɛni, amek tettwaliḍ tamsalt-a? Akka, yella wayagi, 15 iseggasen, am akken qqaren, am win yurgan teffeɣ targit. Nesselḥa-d amecwar, 15 iseggasen, d ayen yessefraḥen. Aɣerbaz i d-ilulen di Lkanada, di Montréal, yewweḍ 15 iseggasen, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Aql-aɣ yewweḍ lawan ad nesfuggel yis. Gma Kamal, ar ɣur-k keččini, aɣerbaz n Inas, ma tesleḍ akka Inas, aɣerbaz n Inas, d acu-t ar ɣur-k? Aɣerbaz Inas, d isem-is i d nneɛt-is akken qqaren, d aɣerbaz, d axxam n tmussni, d axxam anda sɣarayen tutlayt-nneɣ taqbaylit neɣ tamaziɣt, d axxam anda ttruḥun-d igerdan n Leqbayel dagi di Montréal, bac ad ɣren tutlayt-nsen, d axxam anda ttemlilin Leqbayel daɣen. Aɣerbaz, d axxam anda ttemlilin iselmaden, anda ttemlilin inelmaden, anda ttemlilin daɣen iɛeggalen iqeddcen, iwaziwen i lkul, Leqbayel llan dagi di Montréal. Ata ɣur-i. Gma Kamal, tɛeddaḍ ɣef uqerru n Inas, tɛeddaḍ d aselway n uɣerbaz n Inas. Ma tzemreḍ akka-gini ad d-tiniḍ i wigi ɣ-d-isellen ad ẓren anwa i yellan, yeɛni, send ad d-taseḍ keččini, anwa daɣ i d-yusan zdat-inek? Tura nekk lliɣ d aselway n useqqamu n tedbelt n uɣerbaz n Inas. Uqbel ayagi lliɣ deg useqqamu n tedbelt, d aɛeggal, u lliɣ daɣen d ababat d-ittawin arraw-is ar uɣerbaz. Ata wayagi. Donc, akka, bdiɣ am nekk, am akken llan akk wid yellan deg useqqamu n tedbelt, ttawin-d arraw-nsen ar dagi ar Montréal, ad ɣren tutlayt, ad ɣren taqbaylit. Sin ar din, nger iman-nneɣ, nuɣal d iwaziwen, nger iman-nneɣ, nqeddec, nxeddem bénévolement, armi d-iwweḍ lawan, iṣaḥ-aneɣ-d wumur daɣen, nekkni daɣen, neṭṭef aseqqamu n tedbelt. Yeǧǧa-yi-tt-id Meṣṭafa Maɛuc, i yellan uqbel-iw, yefka-yi-tt-id d asafu, lakin nekk d asafu ilaq ara ad yexsi. Ad ak-t-id-ǧǧeɣ d lamana, awi-t, xdem ayen ara txedmeḍ dagi, après efk-it i wayeḍ daɣen. Ata wayagi amek yella. D asafu n tmussni, ha? D asafu n tmussni, akkagi. Akka. Aḥuddu aḥnu fell-awen irkelli d iwaziwen, ilaq imdanen ad ẓren belli d iwaziwen irkelli. mazal yedder Inas, ha? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akken llan akk, seg wasmi d-yebda uɣerbaz n Inas i 2009 ɣer tura, d iwaziwen irkul, voilà, xedmen s tabɣest, yiwen n yiswi nesɛa, ad nesseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ, akken daɣen arraw-nneɣ, Leqbayel akk llan dagi, Imaziɣen s umata, ad issinen ad sseḥbibren ɣef tutlayt-nsen, ɣef yidles. Tanemmirt. Gma Kamal, aɣerbaz n Inas ata yedder, yedder 15 d aseggas. Mačči d ayen isehlen. Amek yedder akka? Amek? Amek yedder uɣerbaz n Inas? Yedder imi imḍebbren-is umnen s wayen xeddmen. Lxaṭer mačči d ayen isehlen, ma akka d-nenna d iwaziwen, d takerḍa n lweqt i d-nettaker bac akken ad nqeddec ɣef uselmed n teqbaylit, n tmaziɣt s umata dagi di Montréal. Amek yedder? Yedder xaṭer nɛaken numen yis, yedder daɣen s igerdan d-ittruḥun yal ssebt ad ɣren. Yedder s imawlan, ahat kksen-d arraw-nsen seg waddal i xeddmen deg wass n ssebt neɣ acu, ttawin-ten-id ad ɣren taqbaylit. Yedder s iwaziwen, yedder s wid d-igren akk afus, bac akken i tutlayt-nneɣ ad tennerni, bac tutlayt-nneɣ ur tettu ara dagi di lɣerba. Atah. Llan diɣen tiyit wid i d-ittaken tayet. Aṭas, aṭas n wid i d-ittaken tayet. Lukan mačči kan d imḍebbren n uɣerbaz, aṭas, aṭas, ama d imawlan n tedrimt ad d-ittɛawanen, am wakken qqaren les sponsors. Les sponsors ttɛawanen-aɣ-d yal ma nger tiɣri, ttilin di lmendad, ttɛawanen-aɣ, ttaken-aɣ-d tadrimt akken ad nselḥu aɣerbaz-agi. Xaṭer, am akka teẓram dagi, ddula ur tettɛawan ara, ddula n Québec ur tettɛawan ara. Donc, idrimen akk swayes i nessexdam, d idrimen ttaken, finalement, Leqbayel, d ttaken i Leqbayel dagi. Neṭṭef iman-nneɣ s yiman-nneɣ, akken qqaren. Aɣerbaz n Inas yedder asmi iɛedda waṭṭan-nni n Covid, ha? Voilà, wagi d aseqsi lɛali. Akken kan ṭṭfeɣ taselwayt n useqqamu n tedbelt i 2019, i tuɣalin aɣurbiz 2020, amek neẓra mi yella unfafad-agi n Covid, iwweḍ-d amek akken tura, amek ara nexdem? Iɣerbazen akk ɣelqen, uɣalen ssexdamen akk, sɣarayen s ttawil n l'internet, s Zoom. Nekkni neqqim nemcawar gar-aneɣ amek ara nexdem. Nufa-d, nenna-yas amek akka tura aɣerbaz-agi si 2009 i yella yedder, nenna-yas d lmuḥal ad d-taweḍ ar ɣur-neɣ daɣen ad t-neḥbes. Ilaq ad nkemmel ad nesɣer tutlayt-agi. Nemsefham d iselmaden, nemsefham irkul amek ara nexdem, qessiḥet cwiya teswiɛt lawan-nni, xaṭer ur nesɛi ara ttawil. Fkan tabɣest imawlan daɣen, llan rran-d i teɣri daɣen, ǧǧan arraw-nsen ttruḥun-d, qqaren s ttawil internet seg yexxamen-nsen. Nekkni daɣen yufa-d nesɛa déjà les manuels scolaires nexdem, dɣa dinna nesnerna-ten les manuels-agi, nesqedec-iten, ufan-d yeshel cwiya i uselmad ad ten-yessexdem. D leqdic ameqqran diɣen tgit, les manuels-nni, ha? Les manuels scolaires-agi d leqdic ameqqran, d ayen swayes ara yefreḥ uɣerbaz n Inas. Wagi kan ad t-id-iniɣ, si 2009 werǧin akk imḍebbren n uɣerbaz n Inas sɛan-tt akk deg uqerruy-nsen tagi ad nexdem les manuels scolaires. Xedmen, yella wanda xedmen, yella wanda tteffɣen les manuels-agi, ur tteffɣen ara s wudem unṣib. Am akken qqaren, armi d asmi i d-nufa amek ad d-nessufeɣ, ffɣen-d s wudem unṣib, atan tura sexdamen-ten, sseqdacen-ten, llan sur internet, c'est PDF. Aɣerbaz n Inas izzuzer-iten akk i Leqbayel akk anda ma llan, zemren ad sxedmen. Acu kan ad rreɣ tajmilt akkagi akk i yiselmaden ixedmen bac ad d-kkren les manuels-agi, i yimḍebbren akk iɛeddan. Seg umezwaru, si 2009, armi d wid mazal ad xedmen akka tura, u mazal les manuels-agi ad ten-snernin akka ar zdat daɣen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Tanemmirt-ik. Tameqqrant i wid akk iqeddcen akken tutlayt-agi-nneɣ ad taf abrid issufuɣen, ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg. Akka, d lwaǧeb, akka qqar d lwaǧeb fell-aneɣ, ilaq, ḥaca nekkni i nesɛa. Kamal, d ababat, tettawiḍ tarwa-k ar uɣerbaz, lemden? Ttawiɣ-d tarwa ar uɣerbaz. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ma yella aseggas-agi-ni arraw-ik, ça va, wwin-d iman-nsen. Axaṭer wid i ɣ-d-isellen, mačči d ayen isehlen akken tarwa-nneɣ ad tmeslay taqbaylit di tmurt tajenṭaḍt, mačči d ayen isehlen irkel. Mačči d ayen isehlen, a Lmehdi, d ṣṣeḥ, ttawiɣ-d arraw-inu, yewɛer lḥal. Am akka teẓriḍ dagi tura, di lɣerba, aṭas n trumit i yellan, d tafransist i heddren aṭas, di lakul, di la garderie-nsen. Acu, ayen d-nsenqes, ayen d-nuker d aṭas. Ma yeḥfeḍ ameslay, sin, ma yella yefhem, xas ur yettmeslay ara, ma fehmen-t, déjà d ayen yelhan. Ɣef wannect-agi nezmer ad nebnu. Yezmer yiwen ad d-yawi arraw-is ad ɣren, akkin aseggas ɛamayen ur t-ḥfiḍen ara. Acu ilaq ara nebrut, ilaq ara nayset, xaṭer ad tlemdeḍ tutlayt, ilaq-as lweqt. Ilaq-as lweqt, ilaq-as tebɣest, ilaq leɛtab. Akka, llan wid wwḍen, ssawḍen heddren-tt am akka tt-heddren am Leqbayel akk di tmurt, llan kra ixuṣṣ ɛkukuren akkagi, acu ṭṭaqa irkul fehmen, ad sen-d-hedreḍ s teqbaylit, fehmen. Nessaram ar zdat, xas akka tura mecṭuḥit balak fehmen, mais skud ttimɣuren, skud ttruḥun ciṭuḥ ar tmurt, ttelmaden-d u yettishil-asen bac ad hedren tutlayt après. Yettili-asen yeɛni d tayet. D tayet, akka, d tayet. Wid iɛeddan akka i ilemden taqbaylit, uran-tt, sellen-as, ttemlilin atmaten-nsen, tismatin-nsen tiqbayliyin, yettak afud, yettak tabɣest akken ad yeddu ar zdat. Yettak afud, yettak tabɣest, yerna mačči kan d tutlayt, d idles, d idles akk aqbayli, ad iẓer ansi d-yekka, ansi d-kkan imawlan-is, ad iẓer acu leɛwayed i nesɛa di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, neɣ di Lezzayer akka s umata, d acu leɛwayed-nneɣ, acu, ma ttruḥun ar tmurt ẓran, ur d-ufrarin ara kan yagi di lɣerba, xas dagi lulen, ẓran belli sɛan akka ciṭaḥ cudden, qqnen ciṭaḥ ar tmurt. Ad ittḥulfu cwiya ar Sɛan iḥulfan yagi ar tmurt, d ṣṣeḥ. Ttḥulfun akka. Tanemmirt a gma Kamal. Tura, ma tesɛiḍ akka d tiɣri neɣ d ameslay, mačči ad sen-inin imdanen amek ara xedmen, meɛna d acu i tzemreḍ ad t-id-tiniḍ akka, akken tutlayt-agi-nneɣ, tarwa-nneɣ, ad lemden taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ? D acu ad d-iniɣ nekkini, wid i aɣ-d-isellen akkagi, llan di Montréal neɣ tamawin n Montréal, aɣerbaz n Inas, am akken teẓram tura 15 iseggasen deg wasmi i yella. Donc, d aɣerbaz ibedden, yebnan ɣef ṣṣeḥ. Yebnan ɣef ṣṣeḥ, i d-yeqqimen tzemrem ad d-tawim arraw-nwen ad lemden tutlayt, ad d-tawim arraw-nwen ad issinen igerdan nniḍen, ad issinen leqbayel nniḍen, ula daɣen, ula d imawlan, dinna d tallit anda zemren ad d-mlilen leqbayel nniḍen. Dɣa ad timɣur twacult n Inas, akkagi lkul. Akkagi akk i nebda, ur nemyussan ara, mi d aɣerbaz n Inas, yesnejmaɛ-aneɣ deg waṭas yid-neɣ, nuɣal d tawacult tameqqrant. Donc, ur ttkakrut ara, awit-d arraw-nwen, ruḥet-d, ad tɛerḍem, ad teẓrem aɣerbaz amek ixeddem. Tella temkarḍit, yesɛa tamkarḍit uɣerbaz n Inas, aṭas n yidlisen i yellan. Une bibliothèque. Une bibliothèque, ugar n 500 n yidlisen i yellan dinna. Tzemrem ad d-tawim, xas ur teɣrim ara dinna, mi yella ruḥet kan ar uɣerbaz, ad wen-d-inin amek ad txedmem bac ad tettawim idlisen, ad teqqarem deg uxxam i warraw-nwen, timeddiyin, neɣ i kunwi, i wid meqqren. Ata tiɣri fkiɣ i Leqbayel llan dagi di Montréal, d tamiwin i s-d-izzin. Gma Kamal, mi tessuliḍ leqdic-inek keččini d aselway, anwa i yewwin asafu-nni n tmusni? Akka, mi ssuliɣ nekkini d si tselwayt n useqqamu n tedbelt, am akka d-tenniḍ, ǧǧiɣ asafu-nni n tmusni, fkiɣ-t i Ǧilali, ikemmel amecwar, ikemmel axeddim yesɛan azal aṭas, aṭas, imi ikemmel yesnerna daɣen deg uɣerbaz, d ayen yessefraḥen. Aql-aɣ, xas akka ulac-aneɣ dinna, ur nelli ara daxel n useqqamu n tedbelt, mi nefreḥ s wayen akka ara xeddmen, d ayen i ɣ-iǧǧan nettɛawan akka s wayen umi nezmer, nettak-asen-d afud s wayen umi nezmer. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas a gma Kamal, Kamal Dric. Tɛeddaḍ d aselway ɣef uɣerbaz n Inas. Aḥuddu, aḥuddu, aḥuddu fell-awen irkelli. Tanemmirt, tanemmirt a Lmehdi. Gma Ǧilali, azul fell-ak. Azul a Mehdi, ɛeslama-k, ansuf yes-k dagi ar Inas. Ǧilali At Ɛli, ad d-nawi ciṭuḥ ameslay ɣef uɣerbaz n Inas. 15 n yiseggasen uselmed n teqbaylit, dagi di Kanada, di Montréal. Gma Ǧilali, amek tettwaliḍ kečč aɣerbaz n Inas? Amek i d-tenniḍ a gma Lmehdi, aɣerbaz Inas, yettusemma d Inas, mazal aql-aɣ neqqar i lɣaci, neqqar i yigerdan, neqqar i yimawlan, neqqar i Leqbayel anda bɣun ilin, ama dagi i Montréal, ama i Kanada, ama i ddunit kamel. Ad sen-neqqar daymen, aset-d, ruḥet ar ɣur-neɣ, ruḥet fket-aɣ-d afud. Taqbaylit teḥwaǧ-aɣ i merra. Gma Ǧilali, kečči d aqerru n uɣerbaz n Inas ass-agini. Kečči d aselway n Inas. Anwa i k-d-ifkan, yeɛni, tisura, wi yellan deffir-inek? Yeɛni, acḥal d aseggas ayagi d-tewwiḍ akka tura? Tura aql-iyi a gma Mehdi, leḥḥuɣ deg useggas wis sin dagi d aselway n Inas, uqbel-iw yella Kamal Dric, uqbel Kamal Dric yella Meṣṭafa Neḥḥuc. Tura lliɣ nekki, mais yella ugraw i d wi xedmeɣ, i yellan tlata tlawin, c'est des femmes de qualité, i yella diɣenni Mass Idris Ben Ṣafiya. Yerbeḥ. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ aseggas-agini, di tseqqamut-agini n Inas, d tilawin i yellan aṭas waqil. D tilawin, wi igerrez akkagi. D tilawin, amek neqqar s tṛumit, c'est des femmes de qualité. Yerna waqila kečč ad tessewsaɛeḍ, ad tessewsaɛem, ilaq win ad d-yilin ɣef uqerru n Inas, ilaq ad tili d tameṭṭut ar zdat. Ilaq ar zdat ad nesɛu tameṭṭut d taselwayt n Inas, a gma Mehdi. Ilaq, ilaq, comme communauté n Leqbayel, tilawin-nneɣ llant ar zdat partout, ayɣer ur ttilint ara i Inas? Ilaq. Aḥuddu, aḥunnu, d tikti lɛali, nessaram, nessaram, nessaram. Gma Ǧilali, tewwiḍ-d amecwar ula d keččini, send ad tiliḍ d aselway, telliḍ d awaziw. Ma tzemreḍ kan ad d-tiniḍ amek yedder uɣerbaz n Inas? Ata 15 d aseggas, d awal kan i t-id-iqqaren, ha? Yella waya, 15, amek i d-tenniḍ akkagini, ma ara t-id-tiniḍ yeshel. Mais, ma ara txeẓreḍ ar deffir, yella leqdic. Teẓwareḍ yakan iselwayen iɛeddan, kul yiwen d acu i d-yenna, kul yiwen, yeɛni, yeḥka-d d acu yexdem, xas akkenni qqaren s tṛumit à niveau, amek i qqaren, élevé, high level, amek i qqaren akken s teglizit. Mais leqdac n wass ar wass, mačči d ayen isehlen, ilaq bnadem ad d-yefk lweqt-is, ilaq bnadem ad d-yefk tiswiɛin g lweqt n twacult-is, lxedma-ines. Mi tura yiwen am nekki yerẓa-d usalu. Nekk aql-iyi ttkemmileɣ kan d wigi yellan akkagini. Wissen, yeɛni, wwḍeɣ di teswiɛt, ufiɣ-d Inas tbedd. Tbedd, nekkni aql-aɣ nettkemmil kan deg wayen i d-ǧǧan imezwura. Igerrez, diɣ Ǧilali a gma, am iselwayen-agi iɛeddan ar kunwi, neɣ iwaziwen-agi yellan di tseqqamut, donc, dans le CA, llan d ibabaten neɣ d tiyemmatin, ttawin tarwa-nsen, kecmen, ɛeqben, ufan-d iman-nsen daxel CA qedmen. Ula d keččini akka, tesɛiḍ tarwa-k dagi. D ayagini i yellan, axaṭer yiwen mi ara d-yaweḍ, win iḥemmlen taqbaylit, win iḥemmlen ad iqdec ɣef teqbaylit, ilaq ad iger iman-is. C'est vrai, llant les circonstances, amek i neqqar, llan wid yesɛan ciṭuḥ n lweqt ttawin-t-id, llan wid ur yezmiren ara, mais ur ilaq ara ad nettu, aṭas i yellan deffir-neɣ. Llan deffir-neɣ imawlan, llan deffir-neɣ lecyax, llan deffir-neɣ les sponsors, llan deffir-neɣ les bénévoles, ur ilaq ara ad nettu. D wigi akk mi ara ten-id-greḍ lwaḥid, d wigi i igan Inas tbedd 15 n sna u mazal ad tkemmel ar zdat, d ayagi i fi umneɣ nekkini. Tura, yeɛni, gma Ǧlali, d acu d, neḥseb d tiɣri ara tefkeḍ, d acu i d tiniḍ i yimawlan, mačči yeɛni ad sen-nemmel, meɛni d asmekti, d acu usmekti tzemreḍ ad t-id-tiniḍ, akken yeɛni tutlayt-nneɣ yeɛni ad teddu ar zdat, tarwa-nneɣ diɣen ad taf iman-is di tutlayt-agi-nneɣ. Tura yuɛer bac kan ad s-tiniḍ i yiwen d acu ara yexdem. Akka. Mi yella diɣen wayen i ilaq ad t-id-yini bnadem. Taqbaylit-agi-nni, ma d agella ulac win ara iqedcen fell-as, mačči muḥal s leɛqel, s leɛqel ad truḥ. Xas akkenni ad bɣun imawlan, ma ulaḥ ḥedd aɣerbaz am Inas, neɣ am iɣerbazen nniḍen i yellan dagini i tmurt n Kanada, neɣ i tmura nniḍen, ad ixaṣ win ara ixaṣṣen bac kan nefk afud i imawlan akken igerdan-nsen ad mmeslayen taqbaylit. Arma diɣenni llan igerdan, llan diɣenni wid meqqren ciṭuḥ ur tt-ssinen ara. Wid imi neqqar nekkni les jeunes adultes akked les allophones. Mi llan diɣenni lɛibad am nekk akked kečč, tura a Lmehdi, kečč dagi teɣriḍ taqbaylit i uɣerbaz Inas 5 snin. Tura Allah ibarek tettaruḍ. Donc llan, donc asma twalaḍ akkagi la bannière-agi, acu i d-yuran dagi, ad d-yura dagi, win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tira, tira telha mliḥ mliḥ. Diɣenni, tiɣra-ines telha mliḥ mliḥ. Donc, llan igerdan, Llan wid meqqren akkagi ur tt-ssinen ara, llan diɣen iberraniyen, ttasen-aɣ-id tiswiɛin akkagini, aql-aɣ tura nesɛa inelmaden dagini n Lmerruk. Llan ruḥen-d zzman iɛeddan, la Libye. Yiwen, j'ai eu un appel dernièrement, yiwen l'Afrique subsaharienne yebɣa ad iɣer taqbaylit. Donc, amek tt-qqaren, Inas tlaq. Nekk akkagi ttwaliɣ, nezmer ad d-nini c'est un service, nḥemmel aṭas i tmurt i nehder ɣef le service. C'est un service à la communauté, mais nnig le service, d taqbaylit, d tutlayt-nneɣ, d yemma-tneɣ. D aẓar-nneɣ. D aẓar-nneɣ, amek nniɣ akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma Ǧilali, nettmenni-awen yeɛni afud igerrzen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, axaṭer d iwaziwen irkelli. Tanemmirt. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt sɣur-i, tanemmirt sɣur le conseil d'administration-agi i yellan akkagi tura. Aql-aɣ yid-wen, nebɣa diɣen ad tiliwt yid-neɣ, ad tiliwt ar yidis-nneɣ, ad nkemmel leqdic akken taqbaylit ad tt-nernu. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt.